Lo expresó también en una de sus canciones llamada Bueno, él dice, hombre enojado, mujer hambrienta, de mi poder emocional que es fuerte. Yo tengo un fuerte poder para conectar con la gente. Imaginen esto. Los Ángeles, 1974. El sol se oculta tras las colinas de Hollywood, derramando oro sobre Laurel Canyon. Dentro de un estudio tranquilo, Carly Simon se sienta a su piano, su voz temblando de belleza y traición. La década apenas ha comenzado, pero ella ya presiente la verdad. Detrás de cada canción de amor se esconde un desamor. Detrás de cada leyenda, un escándalo. A medida que pasaron los años, Carly se enfrentaría a los hombres que encarnaban tanto el encanto como el caos. Los 7 mujeriegos que moldearon su historia pusieron a prueba su fortaleza y dejaron huellas imborrables en su corazón. Todo comenzó con el hombre que parecía tranquilo pero que llevaba una tormenta dentro. James Taylor. James Taylor era el chico de oro de la era de los cantautores. Voz suave, sonrisa gentil, ojos que ocultaban agotamiento y dolor. Para el público, era la paz personificada. Para Carly, era un dolor disfrazado. Su amor comenzó como una melodía, 2 artistas en armonía, su música mezclándose en algo puro. Pero la fama tiene una manera de alimentar la inseguridad, y los demonios de James pronto se hicieron más fuertes que su amor. Drogas, distancia y susurros de infidelidad se deslizaron en los espacios entre sus canciones. Las noches, que antes estaban llenas de risas, se convirtieron en silencio, pesado de arrepentimiento. El corazón de Carly se rompió silenciosamente, una nota a la vez, hasta que la música se detuvo. Sin embargo, de esa tristeza, encontró su voz más fuerte, más aguda, para siempre cambiada. Pero si James era la tormenta silenciosa, el siguiente hombre era un huracán en forma humana, Warren Beatty. Donde James susurraba, Warren rugía. Cuando Carly conoció a Warren Beatty, conoció al enigma más magnético de Hollywood. Era belleza y arrogancia entrelazadas en un rostro impecable. No necesitaba perseguir. Las mujeres acudían a él como olas a la orilla. Durante un tiempo, Carly fue una de ellas, atraída por su brillantez, atrapada por su egolatría. Warren era un maestro del espejo, enamorado de su propio reflejo. Para él, el afecto era una actuación, la pasión, una conquista. Cuando se iba no rompía corazones, los coleccionaba. Carly convirtió ese dolor en arte, inmortalizando su vanidad en la canción que lo atormentaría para siempre. «Eres tan vanidoso». El mundo la cantó. Él la llevó como una insignia de orgullo. Sin embargo, incluso la sombra de Warren parecía pequeña comparada con la sonrisa del siguiente hombre, la de Jack Nicholson. Jack Nicholson no entraba en una habitación. La dominaba. Su presencia era tan embriagadora como el whisky que a menudo bebía en las esquinas, tenuemente iluminadas, de los clubes de Los Ángeles. «Sabes», me dijeron que lo opuesto era cierto a lo que yo pensaba que era cierto. He tenido mucho cuidado como madre de no confundir las mentes de mis hijos con hechos que no son hechos. Su risa resonaba en cada espacio, como un trueno, salvaje, magnética, desenfrenada. La confianza se aferraba a él como colonia, del tipo que hacía que los hombres sintieran envidia y las mujeres fueran imprudentes. Para Carly, era irresistible e irritante a la vez, un rebelde envuelto en encanto y contradicciones. Compartían conversaciones nocturnas que se difuminaban en las primeras horas de la mañana
su conversación pasando de la filosofía al coqueteo, con un ritmo sin esfuerzo. A veces se sorprendía atrapada en su mirada, preguntándose si detrás de esa sonrisa traviesa había un hombre desesperado por ser visto más allá de su leyenda. Jack vivía por la emoción del momento, la siguiente risa, la siguiente conquista. Cada encuentro era una actuación, y él era tanto el director como la estrella. Sin embargo, detrás de su sonrisa socarrona se escondía una soledad que nunca podía admitir, un vacío que la fama no podía llenar. Carly lo vio, esos segundos fugaces en los que la risa se desvanecía y él apartaba la mirada, perdido en pensamientos que nunca compartiría. Sabía que estaba persiguiendo algo intangible, validación tal vez, o escape. Jugaba con los corazones como jugaba con las palabras brillantemente, descuidadamente y sin remordimientos, dejando que otros recogieran los restos emocionales que dejaba atrás. Y sin embargo, debajo de esa armadura de arrogancia y caos, Carly vislumbró algo frágil, una profunda tristeza que susurraba a través de su humor, como un eco de arrepentimiento. Hubo momentos en que su máscara se resbalaba, cuando su risa se rompía en silencio, y por un instante parecía casi humano de nuevo. Con Jack aprendió que el ingenio podía ser un arma, pero también un escudo, y que a veces la risa era lo único que se interponía entre la locura y el significado. Pero después de los chicos dorados de Hollywood, vino un alma más suave, un hombre que prometió paz, solo para desvanecerse en el silencio. Cat Stevens. Cat Stevens era el suave contraste al caos, un hombre cuya presencia tranquila parecía detener el torbellino de los años 70 por un momento fugaz. Hablaba suavemente, su voz transmitiendo una calidez que calmaba los corazones inquietos a su alrededor. Y sus palabras siempre insinuaban algo más profundo, un anhelo de paz en un mundo que prosperaba con el exceso. Cuando él y Carly se conocieron, se sintió como un soplo de aire fresco. Dos almas escapando momentáneamente de la locura de la fama. Se sentaban juntos bajo las tenues luces del estudio, hablando sobre la vida, el destino y la extraña carga de ser adorados por millones. No hubo grandes gestos, ni declaraciones dramáticas, solo un entendimiento silencioso, el tipo de conexión que se siente tanto como un ancla como frágil. Sus noches estaban llenas de música y largos silencios que decían más de lo que las palabras jamás podrían. Carly se sintió atraída por su introspección, su humildad en un mundo de vanidad. Sin embargo, incluso cuando sintió que algo sagrado crecía entre ellos, la seductora atracción de la fama comenzó a reclamarlo también. Buscó un propósito más allá de los aplausos, explorando la fe y el significado. Pero a medida que su espíritu se elevaba, su corazón comenzó a alejarse. Los rumores lo seguían como sombras, susurros de otros amores, de viajes a lugares lejanos, de un hombre que buscaba algo que nadie más podía darle. Entonces, un día, sin previo aviso, se fue. Sin pelea, sin adiós, solo ausencia, un silencio más doloroso que la traición. Carly sintió que ese vacío resonaba a través de su música. Lo vertió en letras que llevaban tanto reverencia como dolor. Al darse cuenta de que incluso el hombre más gentil podía dejar la herida más aguda, Cat Stevens se convirtió en otro fantasma en su galería de conexiones perdidas. Un recordatorio de que incluso la bondad puede desvanecerse sin dejar rastro, y que a veces los desamores más suaves duelen más. De ese silencio surgió un ritmo más fuerte,
el pulso irresistible del rock mismo personificado en M.C. Jagger. M.C. Jagger era la tentación encarnada. Él y Carly compartieron una chispa creativa que coqueteó con el peligro, una de esas llamas invisibles que ninguno de los dos podía controlar. En el estudio su química era explosiva. Podía sentir su presencia incluso antes de que hablara. El aire espeso de tensión y algo tácito. Su risa bailaba entre el coqueteo y el desafío, y cada nota que grababan se sentía cargada de electricidad. El encanto mixto era como un rayo, brillante, emocionante, impredecible y desvanecido en un instante. Prosperaba con la atención, con la adoración, con ser deseado por todos en la habitación, y llevaba esa energía como un arma. Cada mirada, cada sonrisa, cada susurro, conllevaba un desafío tácito. ¿Podría alguien resistirse a M.C. Jagger? Carly se acercó más que la mayoría, atraída por su magnetismo, pero cautelosa de su ego. Era infinitamente fascinante, pero agotador. Un hombre que necesitaba ser adorado para sentirse vivo. Vio la verdad detrás del brillo. La máscara del eterno dios del rock, ocultando a un hombre aterrorizado de ser ordinario, de ser olvidado una vez que los aplausos se desvanecieran. Hubo rumores, tentaciones, y noches tardías llenas de líneas borrosas entre la creatividad y el deseo. Pero nunca se rindió a su juego. En cambio, se alejó antes de que él pudiera desaparecer como todos los demás, dejándolo momentáneamente aturdido de que alguien, finalmente, lo hubiera abandonado. No fue venganza. Fue revelación. Para Carly, alejarse de Mick no se trataba de orgullo. Se trataba de reclamar su sentido de sí misma en medio del caos del hombre más irresistible del mundo. Pero, mientras Mick jugaba con el deseo, el siguiente hombre empuñaba un tipo diferente de poder. David Geffen, el titiritero de la industria. David Geffen no era un amante, sino una fuerza, un arquitecto invisible de la fama y la ruina, cuya presencia se cernía sobre cada trato y cada sueño. Su afición a las mujeres no se trataba de romance, se trataba de control, una necesidad de poseer no a las personas, sino a los destinos. Podía crear estrellas o silenciarlas con una sola llamada, y todos en el negocio lo sabían. Para algunos era un visionario, para otros un titiritero que movía hilos que nadie podía ver. Carly lo observó moverse por los pasillos del poder, como un jugador de ajedrez, siempre 2 pasos por delante, siempre con una sonrisa que decía que sabía exactamente cómo terminaría el juego. Y el juego. En las salas traseras llenas de humo de los sellos discográficos y las suites de hotel, encantaba, manipulaba y maniobraba a través del mundo de la música, haciendo que los artistas se sintieran invencibles antes de recordarles quién sostenía las riendas. No solo rompía corazones, era dueño de ellos. Los guardaba en su bolsillo junto a contratos y secretos. Sus relaciones difuminaban la línea entre lo personal y lo profesional, la pasión y el lucro, hasta que el amor mismo comenzó a sentirse como otra transacción. Los artistas lo adoraban, lo temían y dependían de él a la vez. Carly también sintió la tensión, admirando su inteligencia, pero retrocediendo ante su poder. Para ella, Geffen representaba la seducción más profunda de los años 70, la que cambiaba la pasión por el dominio, la emoción por la influencia, la verdad por la fama. En su órbita, aprendió que el control podía ser más peligroso que el deseo, pero también aprendió a defenderse, a proteger su música y su voz de los hombres que creían ser dueños de ella. En su sombra,
Carly encontró su fuerza. La rebelión silenciosa de una artista que se negaba a ser conquistada. Pero no todos los hombres en su órbita dejaron cicatrices. Algunos dejaron lecciones como Kris Kristofferson. Kris era el poeta de la carretera, un soñador rudo cuya voz transmitía el aroma a whisky y polvo. Un hombre que parecía vivir a medio camino entre el cielo y la carretera. Cuando Carly lo conoció, encontró consuelo en su honestidad y la cruda simplicidad de su espíritu. Era todo lo que los otros no eran. Real, con los pies en la tierra, sin pretensiones. Pasaban las noches intercambiando historias bajo las tenues luces del bar, el aire espeso con humo de cigarrillo y el suave zumbido de las guitarras en la distancia. Hablaba de la libertad como si fuera oxígeno, del amor como si fuera una canción que nunca podrías terminar de escribir. Su conexión ardió rápido pero brillante. Una breve rebelión contra la soledad. Conducían por el desierto, con las ventanas bajadas, el mundo reduciéndose a risas y viento. No hubo promesas ni ilusiones, solo el entendimiento de que ninguno de los dos podía ser domesticado. Kris no hacía promesas que no podía cumplir. Amaba demasiado la carretera, la música con demasiada intensidad. Y cuando se fue, no fue traición. Fue el ritmo de su naturaleza. Carly lo vio partir con una mezcla de tristeza y admiración, dándose cuenta de que algunos corazones estaban destinados a vagar. Por una vez, lo dejó ir sin amargura. Le recordó que la libertad, incluso la libertad dolorosa, también podía ser amada. Un tipo más tranquilo, más verdadero. Y cuando los años 70 comenzaron a atenuarse y los ecos de sus canciones se desvanecieron en la memoria, Carly miró hacia atrás los restos del naufragio de la pasión, la fama y la ilusión con dolor y orgullo. En 1979, la década dorada se había empañado. Las fiestas se atenuaron, las estrellas se apagaron y el brillo del sueño californiano comenzó a desvanecerse en humo. La risa de la élite se hizo más silenciosa, reemplazada por el zumbido del arrepentimiento. Carly se encontraba en medio de todo, más sabia, herida pero intacta. Los hombres que había amado eran ahora fantasmas de su propia grandeza, víctimas de sus mitos, persiguiendo para siempre reflejos de sí mismos en copas de champán y paredes espejadas. Cada uno de ellos había sido una tormenta en su vida, y sin embargo cada uno dejó atrás una melodía que se negaba a morir. Había sobrevivido no cerrando su corazón, sino abriendo su alma. Cada desamor se convirtió en un acorde, cada traición, un verso, cada adiós, un paso más hacia la libertad. Su tristeza fue alquimia, convirtiendo el dolor en canciones que sobrevivirían a las fiestas, a la fama e incluso a los rostros de los hombres que las inspiraron. De pie bajo las luces del escenario años después, podía sentirlos a todos. James, Warren, Jack, Kat, Mick, David, Kris, susurrando desde los confines de la memoria. Eran lecciones, amantes y advertencias entrelazadas en el tejido de su arte. Y cuando la nota final resuena en una sala de conciertos repleta décadas después, sonríe. No con amargura, sino con un tranquilo triunfo. Mientras ellos perseguían la vanidad, ella encontró la verdad. Mientras ellos jugaban con el amor, ella convirtió su caos en melodía. Sus canciones se convirtieron en confesión, supervivencia y victorias a la vez. Carly Simon no solo vivió los años 70, los transformó, escribiendo su dolor en la historia y su nombre en la inmortalidad.